Shalom, mejuah-juah, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan si enggo mereken man banta kerina kegeluhen seh paksa enda, tek kita kerina erkiteken keleng ate Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ope kita menaken kerina dahin-dahinta i bas wari si sendah, mari radu ras kita muji ras nembah Tuhan i bas renungan harian enda erpalasken bahan PJJ GBKP tanggal 2 Mei seh tanggal 8. Mari sibenaken alu ras-ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 110, Mari ku Yesus Dahi Pedas. Kitab Ende-endenta nomor 110, Mari ku Yesus Dahi Pedas. Mari ku Yesus dahi pedas, bage pedahna man bujur. Mari ku Yesus dahi terus, Ia me penebus. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari radu ras kita ertoto, mari ertoto kita. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, kegeluhen kami wari enda erkiteken pemere Tuhan. E maka pegegehi kami ndalani geluh kami wari si sendah, segelah banci kami tetap erdalan i bas dalan Tuhan. Kata Dibata si ras-ras pe kami ngoratisa, tek kami maka Kesah Si Badia si nampati kami kerina i japa pe kami ringan, Tuhan. Segelah Kata Tuhan enda jadi pergegeh kami i bas ndalani wari-wari kami tep-tep wari. Bujur Tuhan, kami kerina enggo sikap guna ngorati KataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata si jadi ogenta e me kap i bas 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17. Erpalasken bahan PJJ-nta, tanggal 2 seh 8 Mei, e me kap i bas 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17, mari ras-ras kita ngogekenca bagenda nina Kata Dibata. Perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sabap piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Apolos, deba nina aku arah Petrus, janah lit pe si ngatakenca aku arah Kristus. Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sabap sekalak pe kam la aku mperidikenca, seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku, i Stepanus ras i si jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca, tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah, janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tema PJJ-nta i bas sada minggu enda, e me kap tetap ersada i bas Kristus. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, surat Paulus man perpulungen si lit i bas Korinti enda isehkenna erkiteken Paulus enggo megi berita maka terjadi persoalen i tengah-tengah perpulungen si lit i bas Korinti. Ya, i bas Kloe nari ibegina berita maka enggo lit i je kelompok-kelompok, ya, si erpihak-pihak si lit i tengah-tengah perpulungen e. E maka isehken Paulus man perpulungen e segelahna tetap ersada. Jadi kata ersada i jenda e me kap sada kata si ngajuk kita kerina, si ngajuk perpulungen si lit i bas Korinti tupung paksa si e, segelah min terus-menerus, setiap saat, setiap waktu mbangun kinirsadan e. Ya, terus-menerus membangun persekutuan, kinirsadan, amin gia perpulungen e lit i bas kinirbagen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tentu saja kinirbagen si lit i tengah-tengah perpulungen bage pe kegeluhenta paksa genduari, banci jadi kinirbagen i bas pendidiken, i bas sosial ekonomi, ya, i bas sudut pandang kegeluhen, bage pe mungkin budaya si lit i tengah-tengah perpulungenta, bage pe inganta tading, erbage-bage si lit i bas kita, si niarapken e me kap amin pe lit i bas kinirbagen, tapi lit tetap i bas kinirsadan. Kai si jadi tupung paksa si e i tengah perpulungen i Korinti, ikatakenna maka si lit erpihak-pihak ngatakensa, "Aku arah Paulus, aku arah Apolos, aku arah Petrus, aku arah Kristus." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, situhuna Paulus, Apolos, bage pe Petrus i jenda, telu tokoh si ikataken i jenda labo ietehna persoalen-persoalen si jadi e. Artina, pemimpin-pemimpin e sendiri labo lit terjadi persoalen i bas ia. Si jadi masalah e me kap kalak si ngikut ia, artina orang-orang yang mengidolakan Paulus, yang mengidolakan Apolos atau Petrus, atau orang-orang yang menganggap dirinya sangat rohani sebagai seorang pengikut Kristus. Kalak si deban tidak rohani. Oleh karena itu, erkiteken si terjadi me persoalan perjengilen si menganggap bahwa ia me lebih payo, misalna kalak si ngikutken Paulus, yang mengidolakan Paulus, yang favoritisme, yang jatuh kepada favoritisme, memfavoritkan Paulus atau Apolos atau Petrus atau Yesus Kristus. Persoalen-persoalen si e si terjadi si banci mbabai perpulungen lit i bas perpecahan. E maka isehken Paulus, isingetkenna segelahna, "Tetaplah min ersada i bas Kristus." Paulus makeken kata peridin i je, labo atena ngatakensa bahwa kalak si enggo iperidikenna, isehkenna je piga-piga kalak si enggo iperidiken Paulus. I bas 1 Korinti 1 enda, i jenda ikatakenna lit Krispus, Gayus, Stefanus ras isi jabuna, ntah pe ras kalak si deban. Labo ate Paulus katakensa gelah enggo iperidiken jadi pengikut Paulus, lang, tapi jadi sekalak si erkiniteken man Kristus. Ya. Janah peridin i jenda enda ngatakensa maka situhuna kita ersada i bas Kristus. Amin gia kita lit i bas kinirbagen, tapi tetaplah kita ersada. Ula turah perjengilen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas kegeluhenta, subuk i bas jabu mungkin. Banci jadi hal enda turah, misalna lit pilih kasih, nandangi anak-anak i tengah jabu, anakta si A lebih pengkelengi kita asangken anakta si B, banci jadi turah persoalen-persoalen si muncul i bas jabu. Bage pe i tengah pelayanan gerejanta, ya, kita lebih mengidolaken serayan si A atau serayan si B, seh maka e mbabai lit persoalen-persoalen muncul. La ngenca persoalen seh maka terjadi perpecahen. Padahal i bas kerina e situhuna, amin gia kita lit i bas kinirbagen, kita ersada i bas Kristus. Bagi bangsanta enda, ya, Bhinneka Tunggal Ika, meskipun berbeda-beda, tetapi tetap satu juga, yaitu Indonesia yang kita cintai. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, amin gia kita lit i bas kinirbagen kegeluhenta, tetap Tetaplah kita ersada i bas Kristus. Ula sempat terjadi perpecahen i bas jabu, i tengah-tengah perpulungen, sabap Kristus enggo mpersadaken kita kerina alu serta lasam kal kari kai si enggo ilakoken Kristus guna nebusi dosanta manusia. E maka senina ras turang, mari tetap kita kerina erlumba-lumba, sada ras si debanna njaga kinirsadanta, gelah tetap paguh, bage me kita nehken Berita Si Meriah man jelma si nterem teridah arah kinirsadanta i bas Tuhan. Sebab i bas kinirsadan melala tuhu dahin-dahin si banci idahiken kita, naksiken kerna Tuhan, bage pe i bas jabu, bage pe i bas perpulungen Tuhan. Mari ras-ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, Perpulungen Ersadalah. Kitab Ende-endenta nomor 209, Perpulungen Ersadalah. Mari ras-ras kita muji Tuhan, tek kita maka i bas kuasa Tuhan kita tetap banci ersada i bas kinitekenta man Tuhan Yesus Kristus. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 209, Perpulungen Ersadalah. Perpulungen ersadalah ngikutken pedana, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayakna si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, Kata Dibata si iorati kami si jadi bahan PJJ kami i bas sada minggu enda. Ngajuk kami kerina, maka amin gia kami lit i bas kinirbagen, tapi banci kami tetap ersada i bas Tuhan. Pengasup kami, Tuhan, tetap njagai kinirsadan, subuk i bas jabu, bage pe i tengah-tengah perpulungen, Tuhan. Tek kami kuasa Kesah Si Badia si mpengasup kami guna ngelakoken Kata Dibata enda. Isehken kami bujur pe man Tuhan, i bas pengarak-ngarak Tuhan, nandangi kegeluhen kami kerina sehat mejuah-juah erkiteken pasu-pasu Tuhan. Bage pe kekelengen-kekelengen kami pe si enggo pulih kesehatenna kenca ia isolasi mandiri i rumah. Tek kami kerina erkiteken perkuah ate Tuhan, kekelengen kami keluarga Nande Firman Sinulingga, keluarga Bapa Pupisa Sinulingga enggo ka pulih kesehatenna, bujur Tuhan Kam si masu-masu ia kerina sada jabu. Totoken kami pemulihan kesehatan kekelengen kami Nande Angel Pelawi, kekelengen kami Bapa Mikaela Ginting si enggo isolasi mandiri i rumah i Pekanbaru. Tek kami Tuhan si masu-masusa, serayan Tuhan pandita kami, Pandita Rosmalia Barus, bage pe mungkin lit senina dingen turang kami si deban, si sangana lit i bas keadaan sakit. Tek kami maka Kam si mereken pemulihan kesehatan sempurna. Kekelengen kami Daharianja Delfrita si sangana isolasi mandiri pe i rumah, Tuhan si masu-masu ia kerina, sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Keluarga si erceda ate erkiteken nande kekelengen i bas jabu si enggo leben mulih ku adepenNdu, e mekap nande Stipani Sembiring beru Sinulingga, Kam si jadi pengapul si tuhu-tuhu man keluarga, o Tuhan. Bujur Bapa, itotoken kami pe kerina pelayanan kebaktin Minggu i bas wari si sendah, segelahna banci erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Bujur Bapa, pengasup kami ndalani geluh kami tetep wari, tetap ersada i bas Kristus. Enda me pertoton kami, Tuhan, Kam si masu-masu kerina perpulungen Tuhan, i tengah-tengah perpulungen Tuhan GBKP si telu sada, sehat mejuah-juah, ermeriah ukur, tetap lit i bas kinirsadan erkiteken Tuhan. Enda me toto kami, Tuhan, sisehken kami man baNdu i bas gelar Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta tep-tep wari, mari tetap sijaga kinirsadanta, amin pe kita lit i bas kinirbagen, e maka tetap ersada i bas Kristus, janah i bas kerina dahin-dahinta wari si sendah, ntah kita ku gereja, ntah pe i rumah nari, atau pe dahin-dahin si deban ndarat i rumah nari, ula lupa pakai masker, atur jarak, rajin mencuci tangan, tetap sukacita, ermeriah ukur i bas Tuhan, tetap ertoto, tek kita Dibata si ngarak-ngarak kita, Dibata si masu-masu kita kerinana. Amin.